Saluran kusut. Tengah-tengah hari gini, Neng ngerujak, Win. Wah, cakep tuh Kong, ide lu. Bagian gue yang ngeluarin ulekan. Nah, gua cabe sama terasi dah. Wah, lu jadi pede enak amat lu pada. Yang ngatu ulekannya tuh tinggal buat cabe doang. Yaudah gua bawa buah. Udah, sip. Ya ilah. Buka, gue cari buah sekarang. Oke, gue ambil lalu ke. Oke. Nah, kena nih. Buset, sempak. Sempak siapa nih? Waduh. Gue, sempak siapa nih? Mana bau banget lagi. Kayak sebulan orang dicuci. Ih. Ya, ini. Tapi dia juga nggak butuh kan. Hei, aduh. Main lu. Ya, Nengok-nengok ke atas mata lu kayak center 10 ribuan. Buset tuh. Gua ngambil mangga nih, ya. Lu mau ngerujak nggak lu? Mau, Ya. gitu. Oke. Ambil ya, oke? Lah emang udah gue bilang tengah hari gini mah kan panas-panas kalau lu lumer lu mau nggak karena nggak hilang. Lu udah sombong amat. Ya, lu ambil ya. Ya. Nanti kita ngerujak ya. Satu. Iya. Nanti kita ngerujak. Oke. Woi, ngapain lu mangga gua dipetikin? Sial banget, gua kira pohon Kong Heru ini. Ah, kabur ah. Woi, pas banget nih kita barengan. Gak udah diatur ya? Ya, iya, emang lagi syuting bocah. Mampus kali lu. Mana mulai lu? Tuh. Udah ada alu. Iya, ini terasi sama cabe. Mana Kong Heru? Lama banget Kong Heru ya. Tahu tuh, jaki. Yeay. Pas banget, bocah. Ada emang? Mana barang bawaan lu? Oh, lu ora lihat mata lu. Tuh. Oh. Sesuai janji gua bawa buah. Mengapa? Lu yang beneran bela, Kong. Buset, masa bawa buah tuh doang? Au amat lu, Kong. Bawa gituan doang. No, kayak gua no, bawa cabe sama garam. Nanemin lu amat tuh cabe. Lu be nggak paham sama kata gua. Kan gua bilang gua bawa buah atuh. Kalau banyak namanya buah-buahan. Gua ulang.